No, szczęść Boże wszystkim tych, co rodzimie słuchają. A dzisiaj chciałbym coś padać o śląskiej godce. Już zaś pokazało się kupa takich, co będą o ta gotka się hajać w amtach, byleby na nich zawelować. Ja powiem tak, ci, którzy nie gadają po śląsku, to nie myślą po śląsku. Bo żeby dobrze gadać, to trzeba myśleć we tej sprache. Jak ja chcę coś powiedzieć po niemiecku, no to staram się zacząć myśleć po niemiecku, a też mi nie zawsze idzie tak, jakby chciał, bo te pierońskie Poloki skrzywdzili moje pokolenie fest i my zamiast znać na równi śląski, niemiecki i polski, to lepiej gadamy po polsku jak po śląsku. A jeszcze niektórym się zda, że jak coś przełożą ze polskiego albo inkszego na śląski, to już wszystko jest ok, bo oni są mądre, największe Ślązoki. No jak ja czytam niektóre tłumaczenia literatury światowej na literaturę śląską, to mi się nóż w kapsi otwierał. Bo jak tak to będą przekładać i będą tak dalej robić, że do kogoś upa to jest łożkliwe, starzyk, starożka, starożki to też nie jest w porządku, to wnet się niczym nie będzie różnić ich śląski, nie mój, nie Ślązoków. Od gotki tych spod Siewierza, Jastrzębio czy Dąbrowy Górniczy. Idzie padać, no to jest śląski, bo Jastrzębie na Śląsku. Sosnowiec też. Pamiętajcie się, jak już chcecie coś robić na śląskie, to żeby to było wyglądało na śląskie. Powiem to na takim cufalu, jak upa, starka, starzyk. Ja już to kiedyś gadał, że jak na Śląsku ktoś gadał o swoich dziadkach, to on już nie gada po śląsku. O swoich babciach, to już nie gada po śląsku. Jak on gadał, to jest moja to jest mój upa, albo to jest mój stazik, albo moja starka, to on jeszcze jest Ślązok. Więc dowiecie się pozór. Dużo doktorów roztomajtych i koniecznie od gotki, ale im się zdarza, jak u nich już jest doktor od złamanego palca albo skrzywione chałupy, to on już może rozkierować jak rychtie po śląsku. Nie dajcie się nabrać tym, co wam obiecują, że jak ino będziecie na nich welować, to oni wam i wasi szprasze zrobią dobrze. Powiem wam jeszcze jedno. Jak ktoś go z pombuczkiem albo szczęść Boże, nie? To jest Ślązok. Niekoniecznie musi być pierwszy na farze w Radzie Parafialnej. To może być i ateista. To tak jak na bajerach. Żaden bajerok nie będzie wam gadał Guten Morgen, Guten Abend, Mittag, Essen. I na zawsze wam powie Grüß Gott. Bo to jest w kulturze bajerskiej. A w naszej kulturze jest szczęść Boże z pomboczkiem. I wcale nie trzeba być pierwszym ministrantem. A jak się tego ktoś gańbi, bo się boi, że będą powiedzą, bo on jest za fest kościelny, to wam powiem taki fal.
na jednym z pierwszych marszów autonomii Śląska jeden taki młody kamrat, którego osobiście z Rudy Śląskiej, nie? Zaprosił sobie przylos, to ja patrzę, a on w takim tresie, takim zwykłym, nie, to nawet nie, to był hymn na knefle zapinany. I jak my już byli blisko tego miejsca, kaj zaczynamy, patrzę, a on się stracił. Narosł się znalazł i już był ze śląskim Adlerem. No, pogadamy się, taki Ślązok, taki Ślązok, na wszystkie. Jak się skończył i my już jechali ku domowi, to on zaś się stracił. Jak przyjechał do Rudy, to już zaś miał knefle pozapinane. Takich Ślązoków nie potrzebujemy. Mój fater padał zawsze na takich, że to są szakeciorze. Że ten szaket rozmał tak, a drugi rozgał oblecze na drugą stronę. Tu jest za Stalinem, tu jest za Adolfem. Tu jest za Bierutym, tu za Gomułką. Tu jest za tym, sramtym, obamtym. Za komunizmem, przeciw komunizmowi. Jak w to ino wiater dmuchnie, tak on już wie. Takich się też pozbyćmy. Albo mamy takich, co są za Śląskiem. Mogą kompromisy robić z roztomajtymi Polakami. Mogą robić nawet kompromisy ze wszystkimi Szlejzerami, Ślązokami. I, aha, jeszcze jedno. Ślązoki, które mają wzorce tak zwane rebelia z lat 20. ubiegłego wieku, nie są miłoszliwe. Polaki, które tego nadużywają, są domiłoszliwcami. A Niemcy śląskie, które się uważają za Ślązoków, to też są moje kamraty. Też są moje Powiedzcie, taki bild w internecie znajdziecie. To tam siedzą moje starożki, starziki, no i tutaj jest mój opa, a tu mój fater. Oni się nigdy nie gańbili gadać. Wszyscy, jak tutaj są pokazani, poradzili po niemiecku. A niekiedy się zdawało, że poradzą jakoś po polsku. Jak Polska przyszła razem z tymi hacharami ze Sosnowca, to oni już nie gadali po polsku. No byli traktowani, że to jest brzydka, nieprzyjemna, łośkliwa gwara śląska, którą trzeba wyniszczyć i zlikwidować. I do dzisiaj to robią. Można już nie tak ofyn, ale robią. Pamiętajcie się, nie dejcie się zbamucić. My, Ślązoki, gadamy po śląsku. Na Śląsku. W obcych szprachach możemy gadać w obcych językach. Ale na Śląsku gadamy literackim śląskim. A ktoś powie, jako literacki śląski? No jest literacki śląski. Skoro poezja po śląsku powstała, skoro powstawały powieści, skoro powstawały dramaty po śląsku, to znaczy, że istnieje śląski literacki. I nawet jak tłumaczą łożkliwie na ten taki bajzik śląski, no to znaczy, że uznawałem, że to jest literacki. No chcieliby go jak najbardziej spolszczyć. Tak jak kiedyś my nie dali się Germańcom sgermanić, tak teraz nie śmiemy się dać spolonizować. Bo my nie są Polaki. Przynajmniej nie ci, co myślą tak jak ja. My są Ślązoki. No to do już zaś z pomboczkiem i niech wam się wiedzie tak jak się wiedzie mnie.